Nyob zoo na, hnub no ces kuv yog los txog rau ntawm no na. Kuv los txog rau ntawm no ces los txog qhov no ces lawv kuj muaj ib lub xuam nyob rau ntawm no, xuam rau me nyuam yaus ua si rau ntawm no na, zoo nkauj thiab. Leej twg ho tsis tau tuaj ncig no los tuaj ncig saib na, nyob rau lub hoob npaas no na. Mus qhov no lawm pem na, ces kuv mus saib tsom los yog thaij sab hauv rau peb sawv daws saib ke na. Mus qhov no rau hauv lawm. No yog kuv lub tsheb na, yog nres qhov no, tsom ntsis zaub no rau peb sawv daws tau saib. No na, kuj yog lub xuam uas ua si, rau neeg ua si thoob thiaub na. Ntawm no ces kuj yog lub xuam neeg thoob thiaub ua si. Ua si puag tom no lawm na. Kuj loj loj kawg nkaus li na. Tej ntawm no los yog ua chaw rau neeg noj mov na, lub qhov no na. No ces ua neeg nra dej ua si. Lawv muaj ib co duab nyob rau nram no. Zoo li no thiab na, zoo nkauj tshaj plaws li nyob rau ntawm no na. Nws kuj yog ib qhov chaw uas zoo nkauj heev na. Yog leej twg ho tsis tau pom no los ho tuaj ua si nyob rau hauv lub npaas no na. Thaj chaw ntawm no na, yog lub xuam zoo nkauj ua rau me nyuam yaus laus hluas muaj kev lom zem, muaj chaw ua si lom zem nyob rau ntawm no na. Kuj yog ib qhov chaw uas ua rau neeg ua lom zem da dej no xav yom. Ces kuj yog qhov chaw zoo nkauj tas zog li no na. Leej twg tuaj no los tuaj saib nyob rau hauv lub npaas na, qhov chaw no na. Ntawm no yog qhov chaw uas zoo nkauj tshaj plaws li, ua lub chaw thoob thiauj rau sawv daws tuaj ua si na. Kuj nce puag saum no lawm thiab tab sis mas tsis tau nce lawm puag saum saib zoo li cas na. No ces yog cov thos, cov thos rau tib neeg nqis ua lom zem da dej. Yog cov thos zoo nkauj kawg nkaus li. Tej no los kuj muaj cov paj zoo nkauj li no thiab. Cov paj lawv cog ncig cov ntug no. Kuj muaj tej cov ntoo uas yog ntoo yas zoo no na. Cov no yog ntoo yas xwb na. Nws tsis yog ntoo tiag tiag, cov ntoo yas xwb. Nyob peb teb chaws no ces tsis muaj nyuam qhuav pom no xwb na. Nyob rau Luam Npas no ces yeej tsis tshua muaj na, pom qhov no xwb. Ho ntawm no ces yog lawv daim phem thib lawv yuav ua rau tom ntej no na. Lawv ua rau neeg tso tsheb los yog ua rau neeg nyob tom ntej no, tso peb sawv daws saib na. No yog lawv lub phem thib uas lawv yuav ua rau neeg ua si kom zoo nkauj npaum li qhov no na. Saib na, tom ntej no mus ua kom zoo nkauj npaum li no no. Saib na, tej chaw no zoo nkauj tshaj plaws li, lawv ua yam qhov chaw zoo nkauj tshaj plaws li rau tib neeg ua si na. Yog thaj chaw zoo nkauj heev li. No yog lub tsev uas loj tshaj na, nyob rau saum no na. Lawv ua tau lub chaw zoo nkauj ua rau neeg thooj thiaj ua si. Lawv yuav qhib sai sai tam sim no lawm thiab na. Yog lub xuam no zoo nkauj heev na, Nce rau saum no na, kuv kuj tsis tau nce puag saud thiab, xyov zoo li cas thiab. Saum no na. Yog thaj chaw zoo nkauj heev na. Ntawm no ces yog ib qhov chaw tawm rau sab nraud, tawm no rau kev loj lawm na. ຍິນດີຕ້ອນຮັບທາງການມາອີກຄັ້ງ. ຊ່ວງນີ້ບໍ່ໄດ້ເປີດໄວ້ອະ ມີໂຄວິດ. ມາໄວ້ນີ້ປ່ຽນເຄື່ອງ. Yog txhob muaj covid ces tej zaum lawv pheej lawm na, lub ntawm no na. Ces ntawm no na, kuv kuj los txog rau ntawm lawv lub npaum li xab xi mas ntawm no lawm thiab. Kuj los txog rau ntawm lawv lub npaum li xab xi mas ntawm no ces los txog qhov no ces ho los tso tso qhov no rau peb sawv daws tau saib ua ke na. Lub npaum li xab no kuj yog ib lub loj kawg nkaus li thiab na. Lub no thiab lub Vam Vias, lub hauv Vam Vias ces tej zaum yuav loj xwb xwb los lub no tseem loj zog los lub hauv thiab na. Lub npaum li xab no ces kuj yog lub npaum li xab loj tag zog thiab na. Ntawm no kuj yog ib lub roob uas zoo tshaj plaws thiab na. Nyob rau sab tim no uas yog sab xis na, sab xis ces sawv mus rau sab tim no lawm. Ho ntawm no ces kuj nyob kiag rau ntawm lub taub hau uas lawv ua kiag lub no txawb kiag rau ntawm taub hau na. Ho mus rau sab pem no ces kuj yog mus rau sab laug na. Lub sab laug ces nws kuj Lub sab laug ces nws kuj sawv cov roob siab siab tas zog no, puag pem cov tauv huab dawb dawb npog ib yam puag saum no lawm thiab na. Yeej sawv kev los puag saum no, ntxeev lees no puag sab nraud no na, lub sab laug na. Lub sab laug no ces yeej sawv loj loj li no. Lub sab laug no ces sawv puag tag nrho puag hauv Luam Hoob Npas si na, sab laug no na. Nrho plaws Luam Hoob Npas puag yav nrad lawm thiab na, lub sab laug no na. Lub sab laug no ces yeej sawv los deb deb tas zog li na. Ho ntawm no ces yog lawv lub npaum li xab na, npaum li xab xi mos no ces ntuj kuj los los nag thiab ces kuv sawv qhov no thaij me ntsis rau peb saib xwb. Kuj los nag tshauv thiab. Tim no ces kuj yog cov tsev uas neeg Suav tuaj nyob na. Ntawm no ces kuj yog lawv thauj uas cov pob zeb na. Pog tab ces kuj tuaj nram tso tso tuaj thiab tab sis mas ho tsis pom yav pem no na. Ces tam sim no ces ho los tso yav pem no rau peb sawv daws tau saib na. Lub npaum li xab no na yog lub npaum li xab xi mas no, lawv kuj ua tau nyob rau ntawm lub nyuam pob zoo ntawm no na. Muaj ib tug dej uas txhawv los yog tawm hauv los. Tus dej no yeej tsis paub tias nws los rooj teb twg los li thiab. Nyob rau ntawm tus dej ntawm no no ces nws kuj tawm tib cov txha kws qub qub thiab cov pob kws qub qub puag thaum ub uas peb Hmoob nyob rau puag saum no na. Saum no ces lub zos lawv hu ua Roob Kho Siab na, Roob Kho Siab thiab zos Pog Twb. Tej zaum peb cov Hmoob los cov neeg nyob txawv teb chaws tej lawv kuj paub thiab. Ho cov nyob rau hauv teb chaws Nplog no los lawv yeej paub paub thiab na. Ces nyob rau lub pob zoo ntawm no ces muaj ib tug dej txhawv tawm hauv no los ces tawm ib co txha kws hauv no los thiab. Ua ntej thaum lawv tuaj ua no ces kuj muaj ib co nab los yog ib co tim tswv nyob rau lub pob zoo hauv no tawm tau tib co niag uas yog tib co nab los nab nraj no, tej tus loj loj tas zog thiab, thiab kuj hnov xwb tsis tau pom thiab, thiab kuj hnov lawv tham hais tias kuj tawm hauv lub qhov zeb no kuj muaj ib tug niam dav tawm hauv los thiab, tab sis Suav muab ntes laib lawm thiab no na. Tus niam dav kuj tawm hauv lub pob zoo no los thiab no na. Ho cov nab ntawd ces yeej loj loj, loj ncej puab, loj cav cos, loj thoob dawb thoob dub tej ntawd thiab no na. Ces nyob rau ntawm no ces yeej yog lawv ua npaum li xab xi mas thiab lawv ua txhua yam na nyob rau ntawm no na. Nyob rau lub pob zoo no ces yeej hnov lawv tham ua ntu zus los hais tias muaj kub, muaj cov niag kub dub thiab no na. Ces lawv yeej ua ntu zus los mus. Tej no ces lawv yeej ua txhua yam na, cov no yog npaub li xa suav xwb ces lawv ua ces lawv yeej ua txhua yam lawv tau peb yam li na. No ces kuj siab siab dua ntawm puag saum no lawm na. Lub tsev no ces yog tsis nco qab hais tias nws muaj pes tsawg tshooj li, tab sis yeej yog ib lub tsev siab siab tas zog na. Yeej siab kawg nkaus ntawm puag saud lawm. Ntawm no ces kuj yog lub chaw zoo. Sab tim no ces yeej yog sab xis na. Ho no ces yog lub taub hau lawm no. Sab pem no ces yog lub sab laug. Sab laug ces yeej sawv kiag puag pem thooj pob tsuas, dub dub puag pem no cov huab npog ib yam puag saum no na. Yeej siab siab tas zog na, cov huab npog no puag saum no lawm, no puag tid lawm na. Ces ntawm no ces lawv yeej ua tau tib lub zoo li no na. Lawv yeej paub kawg, Suav yeej paub paub ces Suav yeej tuaj tso tau zoo zoo no puag nram no lawm na. Ces Suav yeej ua tau zoo zoo. Lub npaum li xab no yog ib lub npaum li xab uas loj heev na, nyob rau teb chaws Nplog no na. Ces tso tsom li no rau peb sawv daws tau saib xwb na, tsom no peb sawv daws tau saib. Qhov no ces, qhov no lawm pem ces kuv yuav mus tsev lawm na.